Mae Ystradgynlais ar Bnawn Gwener yn lle digon tawel, amser i siopan hamddenol ac i gael sgwrs gyda hwn a'r llall. Ond ddydd Gwener diwetha roedd na dipyn o weithgarwch yn Neuadd Eglwys. Roedd y pantomeim wedi cyrraedd, a phawb yn actorion a thechnegwyr wrthi'n brysur baratoi'r llwyfan ar gyfer perfformiad y nos. Cwmni Theatr Brycheiniog sy'n yma, Pwyllgor Addysg y Sir sy'n gyfrifol am y cwmni, mae'r actorion i gyd yn athrawon hefyd, a'i gwaith beunyddiol yw crwydro'r sir o ysgol i ysgol i ddysgu drama. Ond un agwedd bwysig ar waith y cwmni yw perfformio dramau mewn pentrefi ar hyd a lled y sir. Y bwriad yw dod â holl aelodau'r gymdeithas at ei gilydd, yn blant ysgol, yn athrawon a rhieni, i fwynhau eu hunain ac i ddysgu rhywbeth wrth wneud hynny. Ond heno, mwynhad yn unig yw'r nod. Wel, mae hi'n gwarter wedi 7 nawr ac fe fydd y perfformiad yn dechrau ymhen 1/4 awr. Mae'r cwmni yma wedi bod yn perfformio'n ddidor ers bythefnos bellach ac fe fydden nhw'n gorffen eu taith nos Lun nesaf yn Aberhonddu. Felly, dewch mewn gyda fi nawr i weld y sioe. Today's the day. It's Heddiw. If you go down in the woods today, you're sure of a big surprise. If you go down in the woods today, you better go into the sky. For every bell that ever there was will gather there for such a big cause. Today's the day that said let's have the picnic. Picnic time for teddy bears. The little teddy bears are having a lovely time today. Watch them, catch them unawares, and see the big... Mai Saesneg yw iaith y perfformiad, Cymro yw'r cyfarwyddwr, trefnydd drama Sir Brycheiniog, John Greatrix. Wel, John, mae'n amlwg bod pobl yn mwynhau hunain mae heno. Beth i chi wedi wneud nawr fel cwmni yn Sir Brycheiniog yma i fyny hyd nawr? Mae'r cwmni wedi dechrau gweithio ers mis Medi blwyddyn yma. A'r taith cyntaf oedd 2 drama fer. Yr ail daith, ar ni gymryd documentary o enw Senni. Ac hon ydy'r trydydd taith a'r sioe dyn ni heno di Fun. Ar yr sioe yn dechrau Ionawr y cyntaf yn Llanfair y Miellt, a wedyn ymlaen at Llanwrtyd, a dyn ni wedi chwarae yn llefydd fel Talgarth, Bwlch, Cefn Coed y Cymer, ac dyn ni wedi cyrraedd yn saff a ddiogel yma yn Ystradgynlais. Nawr, chi wedi bod yn ysbrydoliaeth yn Sir Brycheiniog yma, John, i fynd ar theatr i'r bobl, a dwi'n defnyddio'ch geiriau chi nawr. Beth mae hynny'n olygu mewn gwirionedd? Wel, rhaid i rywun fod yn ddigon barod i weithio i ddechrau, fi'n meddwl. Ond mae'n iawn gael theatr hwnna'r llall, ond y ffaith ydy, be rhaid ni gael ydy actorion, athrawon sydd yn barod i fynd i'r llefydd yma. Ac y cydweithio rhwng yr actorion, yr athrawon a'r bobl sydd yn bwysig. A dyma beth dyn ni drio greu trwy y cwmni fel hyn. Mae'r cwmni yn gweithio fewn yr ysgolion, a dyn ni'n gobeithio trwy'r ysgolion bod y plant yn mynd adra ac yn sgwrsio efo'r tadau a mamau. A wedyn dyn ni'n gweld y bobl, y plant a'r teulu i gyd yma yn y nos. Wel, diolch yn fawr iawn, John. Awn ni weld y sioe nawr, ie? Diolch i chi. I like